Bebak political o no chajaklaiya wngmani, khadulaimani, dal bidal kokno rwgwi wngo. O kokno chwng jotono sawi mano. Obtwi hai khlaino Tipra Mothani bisingbo wngwi tongmani hai ma tongo Tripuri Khorang. Interlocutor ni bisingtwi Tiprasani manthai sokthai rokno rwgwi Bharat hakotor bai kok salai tongo, chwng jotono sawi mano. Phiyaba bwswk man manya kuchuk beremo samung tangnai rok sawi no mankhwna. Aboni bagwi dal bidal kok ongkhormani chwng nugwi tongo. Tamo Tipraland State Party, tamo INPT kok khapilaiya hai wngmani mari chwng jotono sawi manwi tongo. Aboni bisingtwino kaisa kok ahaino ahai viral wngwi phaikha Khapang Debbarmani khuktwi. Phaidi, chwng khwnai nailaiano takhuk Khapang Debbarma ni kha dumani kokrokbo ahaino. Bwskango separate kok tasani state no ongkhorwi phaio. 2012 o, Trisa o. Phiya bubagra muitu tongsa, ang khe muitu tongnai. Tei miya to ang khnakha, Sachin ni khugo khnakha, Podolochon ni khugo khnakha, khe Judumoni ni khugo khnakha. Ang khe chajakya bo hai rok. Sunil khe bo sina naiya hai se bo. State conference ni bagwi bo nwng tei bubagra swngna nangsi. Chwng jephuru separate state sano, bubagra thwi se tong, thwi aphuru. Dopha si siniya hai. Obo hai khe organization choliya hai. Public to bong support bang thangkha ble. Khe chwng to khorang khoktham ni tongsio, chini kok nangliya. Je phasing borok kwbang khe bo chini borok suwang bwle, je borok ho ho kaham to hamya wngthung, je borok bang ayang ho ho wngbo chini borok. O Bijoy song. Bwswk je borok khobor mantwi pho, se conference tab ta khai diku hwnwi nai da sa hamba. Hai di ba chajakya muti hai. Chwng hoda se chwng dopha ya. Reang dopha, Tipra dopha mani o dopha ya. Tamo chwng obono class khaio hai. Hwnkhe chwng aphuru tamo khaikhe chwng uansukha. Kok hamya salainai, na salainai, bolainai, toklainai. Abo nwng bai ang share khaimsi do. Phone bai phano share ma khlaiwi jodra na. Hwnkhe ei obo hai khe chwng je tabuk bubagra separate state ba Greater Tipraland samani. Abo jotono chini solok se bo tabuk khlai. Hwnkhe chwng satokya hwnkhe bui chini bubagra bo hamya saobai hinai. Delhi ni koro chwngbo si bwle. Bwtwi hai position o kwlai tong. Chwngbo saima bwle. Separate state santini o tini tangwi 125 no amendment khainani bagwi tini abo hai project thang sogwina nang tong. O dui tin dara biyang khe kwmai thangkha tabuk khai. Chwng to saya wngwi si. Last o khe biyang ni constitution solution phaio kosa. Nwng kunu kaisa wng kusi kri basa. Nwng bo constitution solution naisa. Non central government 125 no referring tamo pai nai. O salsa ni jamai soro. Chini hwnkhe puila president sabo saida man. Tai MLA da chitto. Bo si puila separate state no uansugwi samung khainai. Chwng to chakri khainai rok. Chwng omni sai chwng sikla bodol ma swnamnai. Sab sab tongba. Ganamukti Porishod, kaswngno. TJS ni o INPT ni borok no tabo agi je TJS ni borok ta Jagadish no saka, go sina nai. Hwnkhe kwcharo tangwi da chitto song ta TS wngkha saida man, ombo kaisa bubagra thwi se tong, dopha si siniya hai se. Bo Congress party khai se thwi kwkrwi nang tong aphuru 2012 o, bo aphuru chwngno tam sa ba. Separate state sana bagwi rok ano tini oro invite khaini. Ang o Tripura hano khaji khagya. Bwskango separate state kok tasani state no ongkhorwi phaio. 2012 o, Trisa o. Phiya bubagra muitu tongsa, ang khe muitu tongnai.